I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Are you normal? Are you normal? Oh, no, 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 no. Don't run! Put it there! This man! You smoke Igbo. It is very shameful for you to accept that. Jesus! Jesus! You think say you dey wise? You are a mumu man. You are a mumu man. You be mumu, you call other people mumu. They never show you say you be mumu. Hey! Eh? E shock you. You are not a bastard. Na your mumu na too much. You be mumu. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Eh? Obìnrin, obìnrin. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? You want to please others and displease us and displease yourself. Now they never leave you. They have left you behind. No be juju be that. Ah, sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you. This evening you will die. Ladies and gentlemen, Scholar Comedy. You go laugh tire, you no go tire. Scholar Comedy, you too sabi o. Scholar Comedy, you dey funny o. Yanya comedy, you dey body o. You no dey tire. Scholar Comedy, Yanya comedy, yeah, yeah. Scholar Comedy, Yanya comedy, yeah, yeah. Scholar Comedy carry chicken, e come no turn to dog. God dey carry baby, oh my girl, see this sweet pom pom. Me I like this Scholar Comedy, shin shin, yeah. Wunke wunke, I'm a goat, man. Early momo, Scholar don start again. Early momo, who give you biscuit, who give you shin shin? 5 years of madness. Hey! You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Hey! So you are the one that remove my money. You are a mumu man. Come here. Something wey bad for So you are the one that remove it. We just pray. So you are the one that remove the money. Eh? I know I put money inside this bag. So you are the one that remove it. Look at it. See me. See me. See.